Ia, ou te muai foi ona faatalofa ma ofo atu Samoa le atunuu pele i le loto, e pele i le agaga, e pele i le fatu. Lelei foi afiafi. Le uluai aso o le masina lona tolu o lenei masina 2023, le masina o Mati. Lea ua tatou tuvae ma tu laueleele i le amataga po o le uluai aso, ia mo matou nei i le itu lenei o Niu Sila, Ausetalia, le Vasa Pasefika e aofia ai ma Samoa. Ia, ou te iloa o le aso lua lea mo i latou o lo o i Amerika, Hawaii ma le motu o fiafiaga i Amerika Samoa. Ui o lea, ia, ofo alofa ma faatalofa atu Asiata ia te oe Samoa le atunuu pele, le atunuu aulelei, o le atunuu e lalelei, o le mitamitaga o le Pasefika, ioe, ae o le penina foi o le Pasefika. Ia lena, mitamitaga o le Pasefika, koe penina o le Pasefika. E ese le taua o nei maa taua, ia ma nei foi mataua e faalagi ai ma faalupe ai si o tatou atunuu. E mafua i se a? Fai mai o le atunuu e muaau mea uma i lana tu ma lana aganuu faa-Samoa. Fai mai latou te faalupe ma siisii i luga o latou tama faasausau o le lagi, aua foi le paepaesina o le galuega a le Atua. E latou te sapai faapepe paia i aiga ma tama o tama foi ma o latou aiga, aiga o ee, aiga o papa, aiga na tafaifa, aiga o nofo ma aiga o tupu. Ioe, tulou foi i lenei afiafi, e au lava le faatalofa ma le faamalo ia i faleupolu tofia. E i faleupolu tofia i tofiga Malietoa Taulapapa. Ia, faleupolu totofi foi o le tatou atunuu, tofiga a le tele o tupu o le atunuu. Ia, aemaise o faleupolu o le tu tafaitia, tu tafaitoa. Ofo alofa atu ma faatalofa atu Asiata i lenei foi afiafi. Ia, mafua foi ona tau oooo foi se faafeiloai, aemaise foi o lo outou paia ma lo outou mamalu, leaga o le alofa o le Atua, o lea ua tatou tuvae i le aso muamua o le masina o Mati i le tatou savaliga i lenei foi tausaga. Malo le folau, malo afua ailao ua maua. O upu i tuavao, ia, pe a maualuga taaseuga a tamalii, e togi lava o se seu ua lagatila, ua faapulou le tualima, faamalo fai o le faiva. Ia, o tala foi ia alofaga i tuagalu, fai mai ua tau fai atu e tautai o le fuamanuula ina ua tau fai puea le matila ma le ofeloa. Mafua i se a? Ua togi patau i le ave le alofa sapasapai, o le alofa faamalumalu, o le alofa amiotonu, o le alofa taitaitama o lo tatou Matai Sili i le lagi. Lea ua afua ai ona tatou toe aofaga potopoto o outou silasila mai, ia, o ou talatalanoa atu luga o peau ma galugalu o le ea e tauala atu i le auaunaga vaivai a lau Blue TV po o le Blue Wave TV i lenei vaega o le afiafi i le tatou polokalame faaauau o vaiaso taitasi. Tautai ae, malo fai o le faiva. Gaoga foi mai lava o se faatamasoaliiga po o se faiva e masani ai Samoa. a o la e filifili afa lava nai toeaiina i lalo o falevaa foi ia ma nai faleoo o la e tau tatao le matofi ma tau faifai ia nai a latou filigaafa ma talitali uta, ia ae ae mai loa ma le faiva. Ia ka faalogo atu i le valaau a nai toeaiina, tautai e! E malo alii le faakamasoalii. Ioe. Ia, a o le taimi foi la lena, o lea ua matua tapena lelei e le tautai i lona faiva, po o fea le i'a o le a ave ma, ioe, kamalā popoa. Ailoga o toe maua ni tautai faapena i lenei taimi. Oh. Ua tele lava ina sau le tautai faasee le kamalā poa i lalo foi lele o le oa o le vaa. Ia ae taofiofi le tama magigi ma le tama la. O le a lava le tulaga sa ae ai lou faiva i lenei aso, pe sa ae i manuia, pe sa ae i le fiafia, pe sa ae foi i faanoanoaga ona o tulaga i le valaau a le Atua i malaga a le maliu ma le oti o ni faalavelave tutupu, ia aua ne i goto lou faamoemoe. Ia, o le faatalofa lena mo oe lenei. Aua ne i goto lou faamoemoe. Aua ne i e toe tu ma e toe taufetuu aso, ioe, ma e faapea mai, se ua maumau lava le taimi na o ai fua. Aua. E toe oso foi le la, toe faatili lau foe mo le ae. Taeao le isi aso, a faapea ua alu atu nei ua le maua mai le manuia, afai ua alu atu nei le manuia se taumafaiga, ia pe ua le matala mai foi se faitotoa sa naunau e matala i lenei aso i faamanuiaga, e le uma ae le faiaso o le Atua. Faatalofa atu Asiata ia te outou uma lava. Feoi o le talalelei, ia, pe au lau tala i outou suafa, pe au sau faamalo, pe le au i ai, e le mafai ona ou faagaloina latou tatalo. Ia, o le matou tatalo e mafua ai ona manuia faiva o si o tatou atunuu. Ioe, faifeau uma lava, faafeagaiga mai lava i toeaiina malolo manumalo, o toeaiina o lo o galulue Taitaifono, ia, o faafeagaiga i ona tulaga tofi, ia, patele, le a lava le taulagiga ma outou faletua. Faatalofa atu Asiata, ia, susuga foi Epikopo ma Peresitene ma outou uma faapena. Malo lava le folau. Ia, ona afe mai lea o lau faamalo i luga i uo ma paaga mamae a le tatou Blue TV ma le auaunaga a le Blue Wave. Faatalofa ma ofo-alofa atu i le tuafafine ia Silia, ia, Misa lea e mafuta mai, ia, aemaise foi o le tautoga ia Falefa Faleseu lea e mafuta mai i Manurewa, faafetai le mafuta mai. Ia, susuga ia Latu Kioa ma le mafutaga i lenei vaega o le afiafi, faatalofa atu Asiata, ia, i le i lau susuga aemaise foi o le faletua ma le nofo alo. Motuloa Maulolo, faafetai, faafetai tele. Ioe, lau mua o Tumua tama o le faletua Masaga, vagaga i Kulafale, vaeane le paia o le aiga sa gau i Faleai. Ia, aemaise foi Fata ma Maulolo i le tuitui o le Gatoa tele. Matua o le faletua Masaga o le laumua foi o Tumua. Oh, ka oka. Ah. Raisa Faia ma le tou mafutaga aemaise o le tuafafine ia June Tui, faafetai le mafuta mai. Faafetai lava i lenei vaega o le afiafi, uo lava nei ma paaga mamae a le tatou Blue Wave TV. Ia, le tofa Sogia Aleki. Ia, ma le tautoga i lenei vaega o le afiafi, faatalofa atu ia i le agaga fiafia. Junior Vagai Maiava Toloa, faatalofa atu Prince Vegas. Alofa atu Asiata mo outou aemaise foi o Faresa. Tau e fa. Le mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Ia, faapea foi Tanuvasa, Toga, Luisa, Tanuvasa. Malo le soifua maua, malo ia le lagi matafi. O le tama lea e i ai lona faalagiga fai mai o le tama na itulua ai Aana. Ioe. Ia, i lau Afioga Tanuvasa o le laau na fausia, paia o le aiga Sa Tuala. Ia, aemaise foi la ia lau faautautaga. Ia, o i foi e i ai le nofoalii o le tupu o le Afioga i le tama Sa Tuala o le Moagotia. Vaeatu le afio o Taimalieuto o le Fofoga o le Taufa. Ia, po o le Fofoga o le Vai. Faatalofa atu ia te outou uma lava e le mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Ia, si ou uso le Afioga ia Teo Matavui and Sophia. Ia, po o lau Afioga Samoa. Ioe, o lau Afioga o le Oloa. Ioe, po o lau Afioga foi o le Tolomea. Ia, le Tuamasaga, faatalofa atu. O a mai? Ia, ua vaeseuga aso e le toe feiloai. Vaa Polenta Kitiona, faatalofa atu ma ofo alofa atu ia te oe i lenei vaega o le afiafi aemaise o le mafutaga. Ti Sili Tuiavii Faasootauloa. Ia, malo lava. Ioe, faafetai, faafetai ia, i le mafutaga foi a le tootoo o le ta itu o tatou Puleono, le nofo a Pule i Salafai, faafetai le mafuta mai. Ia, ae le gata i lea o Puleiava, Pomele le mafuta mai nai Alaska, ofo alofa atu Asiata mo oe. Si ou uso ia Simon Sa'u ma le mafutaga. Ioe. Talofa uso o a mai le galuega a si au atalii o Jason. Ia, aemaise foi le aufaigaluega ia Lipa ma outou uma. Ia, aemaise o le Cyan Concrete. Ia, faapea foi o lea e te mafuta mai a o lo o fia gaosia le ituaiga simā lelei, malosi e lava kakalia lolovaia ma tulaga o tafega. Alu i luga o le website lena le Cyan Concrete. Ia pe te faafesootai le uso ia Simon Sa'u. Ia, aua foi le auaunaga. Le agai o Tupu Manu, malo le soifua manuia, aemaise foi, ia, o le afioga ia Maiava Fuaumalo Suisala Onofia, oi, faatalofa atu. Ia, le mafutaga aemaise foi Fran Tavita, Lotoa Benaia, aemaise foi o le tou mafutaga, faamalo atu Asiata mo outou uma. Luga o le tatou YouTube channel, te fia afea Amelia Faamoana, ia, Selenia ma outou uma lava, malo lava, faafetai le mafuta mai. Ia, aemaise foi la o le susuga ia Isu Foualo, malo le mafutaga, aemaise foi o Amico Scanland, Derek Matthew Williams, John Few, ia, aemaise foi o outou uma lava le luga o le polokalame o folofa atu Asiata ma faamalo atu i lenei vaega o le afiafi. O a mai outou? O a mai lenei aso? Ia, ae a foi le amataga o lenei masina ia, manatu, ia, o lo o tapuaaoina i le alofa ma le agalelei. E te iloa le isi mea, se i fai atu lava lau tala lea i le amataga o lou fiafia ia e faamalulu foi pe a faapea e te i ua ou taua atua le isi, ia faalagi atu le isi ae le faalagia. Leaga ou te fiafia. Te iloa o Samoa, fai mai o Samoa e tiu i o tatou faalagiga. Ia o au la ia, e tele lava ina ou vaai atu, e tele ina ou vaai atu foi lele i faaiu ma suafa matai, ia, e okomeki lava la lou iloa o sootaga, ia, e i ai foi suafa, a faapea ua e manatua e i ai isi suafa e i ai le tanuvasa i Nofoalii, aua e pei o Nofoalii lava ia le suafa e laualuga ai le suafa tanuvasa. E i ai foi suafa i isi, a pei o Falelima ma nisi o sootaga faapena. Ae ou te fiafia au ia e taulagi ia le paia o Samoa. Ioe. Ia, pe ke faapea mai foi ia, aua e i ai le isi tagata e faalogo mai loa ua tatano faalagi le isi. Ke alu faapea mai, faalagi fua e le i matai lava la le ia ia Pai ma Lafai. Ioe, a. Ia faitalia ai lava le auloto a o tatou ia, leaga e te tiu ma e ee i ou faalagiga. Ioe. O Samoa o le i'a e iviivia, ae tatou te mamalu ma tiu faamatalaoa. La la e ese lou fiafia, ae aemaise lava foi ia i latou i o latou faatalofa i le tuafafine a Lani, Fred Nanai. Ia, a tatou talanoa foi la i le Anae, ia, tasi lea faaaloaloga i le afioaga o Falelatai. Vaeatu le afio o le Falefitu o le Atitagaloa, Aiga Tauaana ma le latou tama, Tuimalealiifano, Galu e Fa, Tula o Salogo, Vae o le Nofofia, Tagata o le Vavau. Ia, ma upu ia Falelatai, ua vaai tatou i ai. Ia, e manaia o isi suafa e tau mai lava e le matai. E i ai faasinomaga leaga o Samoa o le atunuu tofi. La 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 na e ala ai ona fiafia lau ia fai polokalame. Ia, e na ana le oo foi lau taulagiga o ou mamalu, ia ona o lea te i ou suafa foi lele o le igoa muamua ma nisi foi na le i faaiu e le o ni suafa matai e atagia mai ai lou faasinomaga. A o au la ia, matuai ou fiafia lava, leaga ou te mamae faatavae i ona fulu i lau aganuu aemaise o lau gagana. E leai se atoatoa, ae a e alu ma taulagi, ia, leaga o lo tatou tofi mai le Atua. Faatalofa atu i le tausi ia Taisisi, ia ma le susuga Tuisamau Tofa Fata Tamati. Ua maua tala sa e faimalaga mai lau susuga i le Tumua, lau susuga Tuisamau i si o matou atunuu nei, a o lea ua e toe taliu e le i maua se ta feiloaiga. Ia ui o lea, ia e faiaso lava le Atua. Fagaivalu Tavita, faafetai, ioe. Talofa lava matamata atu i Lotoanuu, ia, fai sina tatou tala malie i Lotoanuu, aua o le tatou faamalo. E pei ona ou fai atu, e i ai aso e uma ae ai e faalautele lau fai atu uo ma paaga, ia ona tatou o loa lea i nisi o tulaga. Ia e i ai foi aso ou te fiafia lava tatou te talatalanoa. It's just like we're having a normal conversation. Fagaivalu Tavita, le mafuta mai Lotoanuu. O Lotoanuu, o i tonu ai ai le upu foi lele lea e tele ai ina e fiafia e te faaaogaina. Ae ou te iloa e oo mai le aso e te tau le iloa po o fea e sau ai le upu lea. Ia ae afai o le a aoga le tatou polokalame foi i lenei afiafi, e lilo utumou ae aliali utuma. E masani ona e faaaoga lena upu. Ia, faasao mai la au e lau tama o, e le afioga ia Fagaivalu. Pe Pe a faapea o lea e mafua ona toa nuu ai ai. Ioe. Ia, a i ai foi la suafa ia o, o Utumoo ma Utuma. Ia, aua foi le susu o Seiuli o le alo o le Malietoa. Ioe. Ia, aemaise le afio o Lufalealo. Ia, aemaise le alaalatai o le tama o le amomua a le Tuiatua. Ia, o faalagiga ia i ina e te maua i le nuu lea o Lotoanuu. E ese le aulelei foi o tagata e omai i lea nuu. Faasolo le faatalofa, Toelupe Vaotuua o a mai lau faautautaga Toelupe, ioe. Ia, o Toelupe la lea, ia ua manatua foi ia e talanoa le suafa Toelupe, e te maua i Malie, tasi lea pou e fitu i ai pou o le Fale Malietoa. Pe la tele ea foi mea la faasoa atu i luga o le tatou polokalame. A? Ia, ae i ai foi la le suafa Toelupe ma, e mai le itumalo Falealili i Poutasi. Ioe, aua le afio ia o Meleisea Matua Tagaloa, o le tama fai mai o le too o le savili, o le ki o le Malo. Oi. Faatalofa la ma ou faalofa atu. Puipui Fatu Augustino Lenitua, le mafuta ma lenei vaega o le afiafi. Ia, oi talofa i le afioga ia Leota. Ioe, Leota Rita Pau, oi talofa. Si ou tuafafine. Ia, faamalo atu Asiata. Faamalo atu i lenei vaega o le afiafi. O le afioga ia Leota, ia ou te iloa foi na e tou te silafia e le tau faailoaina le tuafafine tulou le suafa. Ia, o le vaega lea e ana le fale maliu foi lea o Pau, Sefo Pau, ia matou i ina i Safotulafai. Ia, o alo e faasino foi ia, i le suafa ia Pau. Ia, e i ai le faitau a le aufueloloa. Ia, e i ai le faitau a le aufueloloa ia matou i Safotulafai. Ia, aemaise vaeatu tulou ia le afio o Leilua ma le toalima o ona alo Lalotoa ma Sa Lalotoa ma alo o le Malietoa, aemaise o le faautaga a Tuilagi ma Namulau'ulu. Ae i ai foi le faitau, o le tamaloa na toala fanau i le afioaga. Ioe. Tago e sue le uiga o lau tala lena ae silafia lelei e le afioga ia Leota. Ioe. Tasi nei totino o le suafa aemaise o le itumalo. Ia, a o le suafa Leota, ia, e faalagi i Salafai o le tapaau o le Tagaloa, ae faalagi i Tumua o le niu tautautasi i Atua. E faatalofa atu la i lenei vaega o le afiafi, ia, i paia ma sa ma faiga o le tatou atunuu. Ia, lena, ia, sao, Tanuvasa, Toga, Luisa Tanuvasa, o au e Tanuvasa mai Nofoalii, faafetai tele lava ma, ia, confirm lelei lau tala lea na fai atu. Erica Peto Tanuvasa, faatalofa atu ma faalofa atu. Ioe. Ia, manaia foi isi vaega o le tatou faaleaganuu. Pe fai pe tau foi na fai sina tatou faasoa faaleaganuu i nisi o tatou polokalame. Momoli le faamalo i le tatou sponsors. E vai ia outou le vai la kou taumafai ae kou ke faaosooso mai ae tatou major sponsors le Tasi Market, ia aemaise foi o le tautua ma le auaunaga ia i le tatou Blue TV e afua ai ona faaauau polokalame. Le gata i lea, o le Pacific 40 ma le Talofa Voucher e uma va fesootai ma le afioga ia Leaupepe se i fesiligia po o fea na tafao ai i lenei vaitau tele. Ia lea faatoa toe maua mai sona laolao i luga o le polokalame ma le pulega a le tatou Pacific 40 ma le Talofa Voucher. Le gata i lea, o le Digicel, manatua o lea na sei le tatou tatou Ford Ranger. Tau la na e silafia po o ai le ua manumalo ai na i le faiga meaalofa a le Digicel. Ia, e le gata foi lea, o le Pacific Easy Money Transfer mo sau tupe e lafo i Samoa. Le Ofisa o Turisi, Matagaluega o Turisi po o le STA, Samoa Tourism Authority, aua ne i galo afai o lo o tapena lau malaga i Samoa. A ua le ofi lou aiga, ua le ofi fale o le tou aiga, ua le ofi potu o le tou aiga, ia, o lo o tele lava ia tatou potu o faletalimalo aemaise foi o nai atinae ma pisinisi laiti a nai aiga, ia, e mafai ona faaaoga ifo, ia, aua lou toe taliu i Samoa. Aemaise foi o nisi o tatou kamupani lagolagosua, faafetai tele e pei o le Maota Samoa, ia, i lenei vaega o le afiafi. Tatou atu le malologa, aua tou te popole outou ia toatele, e au lava i ai, e sau afio mai foi Leaupepe tatou faasoa ma talatalafolu, ia, aemaise foi nisi o outou o lo o i luga o le polokalame. Ae tatou atu muamua le malologa, foi mai, faaauau le tatou polokalame, faafeiloai le afioga i le tootoo o le manino, le afioga ia Leaupepe Tele Junior Talailene. Talofa lava Samoa, faatoa foi nei ma lau oko galuau i lou maumaga lea i tua i. A faapea e tausaili se luau aua foi ia toanai o le Aso Sa ma aso taitasi, e te maua i le tasi make le tatou luau felesi a faatoa oto mai le sau. Sosoo mai ai i le itu lea, o le tatou fai palagi. Felesi lava foi, na o mea felesi ia ke maua i le tasimaki. Le gata i lo le tatou talo Niue lea, kama mai Fiti. Talo piniki foi lele le pink taro. Number one, pe a piiniu ai la, e o faatasi ma le tatou luau. Maua foi tatou maukeni, so o se ituaiga sizes. Manatua foi, e mafai ona fai ai faausi, fai ai kuka eseese. Liliu mai le itu lea, le te silasila mai ai, agiagi eseese, malie ia, o la e sioki le agiagi i Samoa, ave ni agiagi mo le taimi lenei i lou aiga. Maua ma le tatou popo e fai ai lau peepee i inei i le Tasi Market. A faapea foi e ke augata e valu le popo, e i ai foi le apu peepee. E maua foi e tatou fasimoli gaosi mai lava e nai tinā ma tamaitai i Samoa, lea ua faatauina i so o se ituaiga lanu, so o se ituaiga manogi eseese foi. E le gata i lea, faupa foi le tatou fanuu Samoa. Le tama sasā o a lea e aoga mo gasegase, ia aemaise foi o le faailaina o lou tino, faapea foi tatou samagāpea. A o lo o maua foi le tatou lega. Tou silasila mai, o le tatou Samoan turmeric, po o le tatou lega. Le gata i lea, o le kama lea o ava. Manatua, taimi o le sama, lea ua alumia le tatou ava. Oo mai laia i le vaega mo le fanau laiti, maua le tatou vai o le fulu. Maua le tatou vailafa, ai o le kama lea le sue e le toatele. Ia aua o nei foi vaitau ua matua piipii le mageso o le tino. Maua ma le tatou magesia mo le fanau. Ia aemaise foi o le tatou vaitale, ia o le vaifiva, so o se ituaiga vai mo le fanau e te maua i nei i le Tasi Market. Samoa, e tasi lava le faleoloa e te maua uma ai oloa uma nei, na o le Tasi Market. Tasi Market, the taste of Polynesia and your affordable local. Talofa lava Samoa, o auaunaga faale-soifua maloloina nei e te maua i le auaunaga a le Pasifika Family Health Group. E latou te faia tui puipui mo le Koviti ma so o se faamai. E latou te faia auaunaga lautele mo aiga, e faataunuuina foi follow-ups i so o lava se taimi. Latou te faia auaunaga lautele faale-soifua maloloina, tulaga i gasegase o le suka, le gata foi lea o gasegase o le faaii tulou, e fesoasoani foi ina ia faaitiitia le taumafa tapaa. Latou te aaoina foi pe kiliva atu medications mo lou aiga. Latou te faia foi social service referrals, food banks, le gata i lea o le auaunaga a le MSD faapea le WINZ. 5 Waimahia Avenue i Manurewa, Weymouth, ia po o le 136 Queens Road i Panmure. A faapea e le mafai ona e afio mai, e mafai ona matou o atu i lou maota, pe te valaau le numera lenei o le 0800 332 203. Le Pasifika Family Health Group, number one. Mwah. Oh, wow. Kau ka me te fia ai e. Ah, just give me a second, eh. Hello? Auntie! Oh, mai kou. Sorry, uso. Ka ngai sen mai sa kupe ngai se ipa problema lunch para okay. Baby, what do you want? The barbecue one? Barbecue. Oh. Se fa mole, sorry. Thanks. Love you. Love to the family. Okay. Hello, Faku. Yeah, fa auntie. Barbecue? We have the barbecue, please. Talofa voucher. Thanks, Talofa voucher. You know how much I love you? No. No. Ia, ou te toe ofo alofa ma faafeiloai atu i lau maimoaga ma lau faasausauga Samoa i lenei taimi o le afiafi ina ua 25 minute. Ua tea ai nei le itula e 5 i le taimi lea matou i Niu Sila nei. Ia, aua foi i latou o lo o mafuta mai fafo atu aemaise foi o so o se tafa o le kelope. Pei ona ou faailoa atu lea ua toe maua le ma mafutaga ua fai, ua savali alii i le masiga o suea le kaka lea, vaeatu le faafofoga maua. Ia, ae faatalofa ma ofo alofa atu i lau Afioga i le tootoo o le manino, vaeatu le paia o le Aiga Sa Tuala, ia ma le tausiga a le Falefitu, ia, tulou foi le tama na moe manatunatu. Faatalofa alii ma ofo alofa atu lau Afioga Leaupepe. Ia, soifua manuia i lau tofa i le Vaimalae, ia, tofa Asiata, ia, vaeane foi ou mamalu Samoa leoi aemaise le mamalu i le Alataua. Ia, leai o lea ou te taute'e atu i lau tala e faapea ua leva ona e suea au. Ia, ua leva ona ota tutu mai faitotoa i aso ia e fai au polokalame pe toe maua se avanoa. Ia, faafetai ua tatala atu le faitotoa i lenei aso. Uso lea sa e faia le saunoaga a le Alii Faaola sa ou tu ma tuitui. Aso, I said. Aso. Ae ta te le i o e fai se isi talatala, o lea ou te faitau atu. Ia, i le saunoaga pei se malia le komeni leaga o lea e te afio mai, o lea na fai le matou open discussions ma le tatou ua paaga i luga o le polokalame. Manaia. A lea la ou te vaai atu, ae fai mai le finagalo o le susuga po o le afioga ia Tupuola Tupuola. Ioe. Ae le fai mai, o le mea e fia faasao, e le fitu ia Toelupe pou o le Malietoa. Oh, ia, ou te le iloa ia pe se malie ia Tupuola. Aua leaga e, ou te le iloa pe i ai se suafa tau Tupuola i Malie. Ia e tulou foi pe a faapea o oe, aua ou te iloa ana o oe se Malie, ia e te malamalama lelei i le tala lea e fai atu. Ae ne i te i ua ou fai atu ia oe pou e fitu e, o le fale Malietoa. Ma e tasi lea vaega e, i le faa-Samoa. Leaga e ave e isi le upu lea fai mai o pou e fitu o le Malietoa. Ae o lau faitau, vaeatu le faafofoga a le atunuu aemaise foi, o pou e fitu o le fale o le Malietoa. Ave lena mea aoga Tupuola pe a faapea e o ngai ke, ia, o pou e fitu, e toafitu ia i latou e saofafai i le talaluma. Ioe, totonu lava ia o le afioaga o Malie. Ia ae se i mulimuli ai ou tau atu ia oe lou sootaga i Malie. E lavea ai la le Toelupe, o le Toelupe e tasi lea pou e. Le uiga lena e ala ai ona fai atu lau tala. Ae se i ke fesili se Malie. Ioe. Toelupe, o Sia, ia ma faasolo ai lava, ne i te i ua ou taua uma atu ia oe pou e fitu, ia na e maua fua ai lea o lena mea ia i lenei vaega o le afiafi. Ae o le tulaga lena e, lea ua ou taumafai e tali atu ai lau, ia, ia e manino ai foi ma malamalama i lena vaega. Ah. Malo, malo le faasoa, ioe. Ia, o tatou lava ia, ia, aemaise lava i alaalafaga e patino i ai sootaga, ia, e tele lava ina malosi lava taita ia i totonu o lota nuu i tulaga o le mea ta te iloa. Ia, o lea ua e taua e i ai lou sootaga i Malie, lona uiga o se sootaga e matuai maumau tutū. Lona uiga ua tele foi ina e tutū atu i fafo foi lele o le fale, a o la e fai le fono a le nuu. Ia ma e matau atu foi tulaga faapena. Ae malo, malo foi i le afioga po o le tofa ia Tupuola foi le faasoa, ia e aoga foi mo o mea foi o le tatou polokalame o le Tautoiae. Aua foi le avea ma tulaga faapea e maemaea ai se finagalo o se isi. Ia, a o faasoa, ona o le manaia, o lea e matamata uma mai foi le toatele, ia atonu e aoga foi mo le alualu i luma o le malamalama ia i tulaga foi o faasoa faapea faaleaganuu. Taua. E taua ia. Ae manatua foi, o le faaaogaina foi o lea tala ia o le mea e fia faasao, e tele na pei na o tatou nono mai lena upu i totonu o upu faa-Palemene. Ae o le tulaga ia i le faasoa, aua ou te iloa foi o la e na fia faasoa mai, ou te le iloa ia Tupuola, aua ou te le o masani tele ae manaia. Ia manatua foi le suafa Tupuola, ia leaga a ou tago la e faalagi atu le afioga i le Tupuola, ia o lou faalagiga e tausi ai oe e Salevalasi aua alii mau o faleupolu, o oe o le uluai sao. Ia ua e vaai lea i ai i le taua o lena faalagiga. Ia tailo i nisi Tupuola i nisi afioaga, aua e pei ona ou fai atu, manatua foi o le tagata tonu lea na tuli e Faumuina le Tupufia ia lona toalua o Magalelei, sau e alu e amia le toga lea e fai lou ia Tupuola e aumai lana, ioe, e te alu ai e aami mai ia, pe la tele foi ma ia mea la faasoa leaupepe lea la talu ai. Ia ae mo ia ia i pou e fitu o le fale Malietoa, Toelupe o le isi pou lena o le fale Malietoa. Malamalama ai la ia i latou e omai mai le afioaga o le Nofoalii o le Tupu. Manaia pea le faaaoga o le tatou polokalame foi e fai ma tatala mai lau atoponapona foi lele. Ia aua foi ia i latou o lo o faapea ona maimoa mai, ia o a mea o le a fai pe afai o lea ua, o lea ua i luma o le telefoni i le taimi lenei. A maua foi se mea aoga i lenei afiafi. Ia o le ai foi lena o le polokalame, aua o le mea sao lava ia Asiata. O le isi mea lena lea pei e tele ina tau tulimatai mai le toatele au polokalame, ona e maua ai mea aoga, ae le maua ai le vevesi. Aua ne i maua ai le vevesi pei o isi, pei o le tele foi o isi polokalame. A ia, a o le aoga, ia, a faasoa foi, faasoa i tulaga e paleni uma itu foi lele. O ia te au, ma o le aganuu foi ma le faa-Samoa ia te au, o lou, ou te le ioe le aupepe lau Afioga i le Tootoo o le Manino, ou te le ioe i le tagata foi lele e lama lauga lona finagalo. Ou te le ioe. Ia te au foi ma e na ou asamo ai ma ou, a e faia i le aganuu ma e malamalama i le aganuu, o le aganuu, e te tago e sii le isi i luga. E faapena. O le aganuu, e tiga na e sau mai le aiga e fai mai e papa i le lagi lou tumuai, tulou le faafofoga a Samoa. E. e te siia le isi i luga ae tuu oe i lalo. Ia ona e faatalitali foi laia lea, ia e faapena foi le toe faafo'iga maiga o le alofa i le alofa aemaise foi o le faaeaea i le faaeaea. Tasi lena vaega e ese lou fiafia ai i le tatou aganuu. Ae ua matau i nei ona po Leaupepe ua manaia ai foi la le amataga. Leai o le seki lava, faafetai i si ou uso a Tupu o Lauaute loa ia, o le faasoa ia faafaleupolu foi aemaise o luga o le... Ae o le vaega ua ou matauina i nei ona po, aemaise o le utuvagaga ma le, i le faaaogaina, e te iloa, ua faaaoga ma le sa'i, ua faaaoga ma le ita, ua paopapa. E i ai lava le isi tagata e tu ae loa i luga, e tu ae loa i luga e fia, e tu ae loa i luga e fia lauga, pei e oso e faaaoga le sa'i, oso ae lava ua oso manao e sili atu ia i lo le isi. Ae ou te manatua lava le saunoaga, ia, e le toe na ma le laina leaga o le foi na maua mai ai ni tama'i fuluula na ota mauaga, ia o le afioga i le tootoo o le Aava. E i ai la le saunoaga a le afioga ia Dr. Fanaafi, le Tanaloa, na ia tatala ai le uiga o le upu lea o le faatau, po o le sivaloa. Na ia saunoa ai faapea, a e fia manao e te lauga, tago e ole le isi. Le gagana o aso uma na faaaoga e le loomatua, vaeatu le faiilagi le folauga a le afioga i le Laau na Fausia. A e fia lauga, tago e ole, pei la e ole lau teine. Yes. Pe tago e nanau mai foi lele ia. Yes, lena tonu la, tago e faaegeege mai. Ia faapenei la faataitaiga. A faapea o lea ou te iloa nei le ta faatau la faaaoga taua. E ui lava e le faatau ni tamalii ae na o se scenario, na o se faataitaiga. A faapea o lea ou te iloa lelei o le taeao lenei e tatau ona e saunoa. Aua e leaga e faapena. E o atu ai faamoemoe e tatou te o atu ai faatasiga, ua iloa lava e le isi tulafale o ai e tatau ona lauga. Ae pei o au lava o lou naunau, aua o le uiga lena o lena upu faatau. Faatau atu lou manao. O le uiga lena o le upu lena. Manaia foi lea ua ta faasoa, faatau atu lou manao, faatoai atu lou finagalo. A faapea la o lea ua ta faatau nei, ia, ua ou iloa lelei o lea o le a faapaiaga o ni nofo, faataitaiga. O lea ou te iloa lava e saunoa nei Leaupepe i e, a o au lea o le a ou alu atu, ia, tulou lava suafa foi ma feoi le aiono, na ta faaaoga le scenario faapea. Ia, e i ai la upu e le mafai lava ona ou fai atu loa. Leaupepe, o le nonofo lava ia, a, sorry, o ai, o ai a gau mai ga. O e tau maua mai le uiga. E, tusa o lea ua alu atu lava, tuu atu sao lava i luga, malolo oe ae, a. Le ga tonu. Ae leai se auala foi lele e ui atu i lalo, ae momoli i upu foi ia ou te faapea atu ai, oh, se ese le tamalii o le, a, o Asiata ma le aumaiga o lona finagalo, ia ou faapea, ia leaga o oe o le ulupoe e gata ai upo. E le uiga na o la tala. A ka fai la ka ke faatau atu faataitaiga, lea ua ou naunau ua ou sau tapena, ona ou faapea lea, Leaupepe, se e le toe tau sulaina le aso lenei ma faataotooto e pei ona paopao ti'a o le tautiaga. E oo lava i maa ia afai e gagaga mai, e gagaga mai i le aso lenei e tatau ona e saunoa. Malie. Vaai. Ae pau lava o lea, i la'u nofonofo atu, a nei a oo mai le valaau a le Atua, e le i faataia lenei tapenaga na ou nofo ma au. Ua 10 tausaga Leaupepe o tapena lau lauga. O fea o i ai le tofa ma le utaga? Lafo maia. Lafo maia se i faaaoga ia lenei, a nei ou te oti taeao, ou te iloa e faapena le faatolotolo o toeaiina. Ae nofonofo loa le mea faapea, ue, 10 tausaga o tapena le lauga. E faapena. E gausia le sila i le fai. E vaai. Po o le a ma le a ma le a le fai mai o le pulusila o le sila. Ia ua e fesili nei, o le a le uiga o lea mea o le sila? O le a le uiga o lea mea e gau le sila i le fai? Aua e tasi ia upu Leaupepe e tele ina faaaoga e le toatele. Tele foi ina faalogo soo ai. Ia. O le a le mea o le sila? O le to'i. Ae fai mai le mau a Samoa e gau i le fai. Fika ae la e oe o le to'i o le, o le fatu to'i. Ia. Leaga o to'i a Samoa na fatu to'i maa. Ae i ai le taimi fai mai a ta atu e ono gau ai mamulu le vaai ai, e mamulu i le fai. Mafua i se a? A lelei lau faatau atu, e faapena foi. Ia, manaia le, ioe. Manaia le amataga o le ta faatatoaga i lenei aso. Manaia ia o le faasoa Asiata. Ona o upu foi e faalogo i aso uma, ia a o le manaia, a malamalama, a, ia e fai ifo e le isi tagata, ia la foi ua e iloa ia le uiga, a. Ia a o le mea lea o le alu pogisa ia, a, sila mai oe, ia, ia fai atu au a la e fai mai, o le a ea le uiga? Ia ae faafetai, o lea ua malamalama foi lena tulaga. Ma le tulaga la lea i le faatau lea ua e oo lava i ai, a, i le mafuaaga ma le uiga. O lea la ua toe saunoa mai isi ta uso le afioga ia Tupuola, a, le la ua fai mai, leai faamalulu mai Tupuola, a o lea ua toe fai mai, ia e tasi lava le tagata e fitu ai pou o le fale o Malietoa i Siumu. Ia. E ke iloa la. Ia leai ou te le fai atu, leaga e ke iloa la le tagata e sau e kali le mea lea, fai Asia. O lea o lea i Australia. Ne i te i ua, ne i te i ua matamata mai sia le tatou polokalame, na ma talanoa ananafi. La sa lele mai Melbourne i Sydney. E i ai nai galuega la e, ia, sia. E sau la, e manaia la lou sau. Ai aso lea e sau tatou polokalame. E sau, e sau, e sei, sei fesoasoani mai ia, ioe. E, ia, aua ou te iloa, leai, o le vaega lea e, o lea ou te maua le, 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 le finagalo o Tupuola. O lea ua, lea la ua ou maua le, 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 le vala le, lea e tauasa mai ai lona sa, ia, o le nonofo lena a le faletua Masaga. A, e ese lava le puni loa, ese le puni matatogo e pei ona ou fai atu. Lea tatou te talanoa tatou i le faalotoifale o le afioaga o Malie. Leaga e le mafai la ona sau le tagata siumu tulou le nonofo a le Tuamasaga. A, a le tua o Afaalagi o le Tuamasaga, le itu tonu o Sagaga, Faleono o le Atigaga, Sagaga i Palalaua. Ngai ai oe. Siumu. Ia, Safata, Faleata ma le Gafa, atoa atoa. E ese la tofitofiga ia i le nonofo a le faletua Masaga. Ese le faalotoifale i mea tau o le nofoalii o le Malietoa. A talanoa i le nofoalii o le Malietoa, leaga lea ou te vaai atu o lea e faaopea mai le matua o le Tuamasaga ia Laloumua Tumua, e maulolo i luga o le polokalame. Ia, a tau le nofoalii o le, o le tupu, e aafia ai afioaga nei e lea, lea, e lea e ee ai le nofo. Malie, Afega ma Tuanai i le nofoalii lea o le, o le, o le, ia, a o le faletua Masaga atoa, manatua e, e vai eleele e maua e le Malietoa, e lavea mai ma Siumu. Ia. Ua Masaga i ai Siumu e oo i Safata. Safata. Ia. O ai le gafa o Safata o Faleata. Ia, ma le, o le nonofo lena e nonofo ai. So o le laau mafala lena i le nonofo. E faafetai i lou faatupu manatu, ia ae ona o le faalotoifale ia ma le nonofo. Ia, lena, a, ae o le faasoa lena, sole. Malo. E o la, ioe. Ia leaga ua leva ona ta le toe talanoa, ioe. Ae aoga foi lou sau se i tau sui ai foi ia lou maemaea i lenei aso, a. Taua i nai mea o le aganuu. Ioe, Ioe. manaia. Maua Ioe. nai mea foi e tuulutaga a le tatou au matamata i lenei aso. Alu mai le fale, te ia le lomatua le, e le fai mai ia. A la ua amata ona faaoloolo maau atu le talanoa, a. O le ese lou, te iloa le aupepe vaeatu vaelupe o, o, o Folau le Satele i le talanoa a lau Afioga i le Aiga Sa Tuala. O au lena ma lau fai, ma lou talitonuga ma e na ou vaai ai i le mea lea o le faatau. Ae te iloa, o, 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 o aso nei, nei taimi, se i ai mea ou te masani ona ou vaai i le, i le Maota Samoa, aemaise foi o hall e fai nei, e ta te tei foi lele, a, e ta te, e ta te tei foi lele i lo ta vaai atuga o faapea mai isi i faatau. O e malamalama, fatu tole. Ia, e manatua, e te alualu malie i lalo. Ia, ona faafasitepu lava lea o le mea e oo lava i le, a, i le tai loloto. O lou la talitonuga, afai ua oo i le ooooga le faatau, ou te le talitonu e le tatau ona faaaoga ai ni gagana feitaga'i. Afai o le a oo lava, a, afai lava o le a oo ia, ia le tulaga i le, i le ooooga, oo i le ooooga ae faaaoga, o la i faiā, o i gafa, aua e faapena, e o i sootaga. Ia, a o le mea lea ta te faalogologo ai, e oo loa i, i, i le ooooga o le faatau pei ua faafaigata, aso loa. Amata loa foi ona faaaoga ma upu malolosi, upu matuia. Ia, a o lea e faalogologo Samoa potopoto. Ia, lena Ia, tonu. atonu o i ina foi o le a iloa ai foi le faleaoga na ui mai foi lena tagata ia, afai lava o lana faiaoga sa i ai e amata atu i luga mai, o e iloa le tagata lenei e tautala atu. Ia, a la ua iloa uma lava, o ia o le pule, o ia o le tumua. Ia, ae te le tautaua mai, a, a mafai ona fai mai le tagata e te lua faatau, se leaga e faigata o oe e fa i ai Tumua, ese le manaia o lau faalogo. E se ukai ka ke ka ke ka ke makaga gofie a. Ioe. Po o le a foi lo ka sauga o ka kapega mai le Kilisimasi ma la ka lauga. A. Ia, ae a fa mai loa le toeaina faapea mai, ia, Asiata, Se o oe a ma ma o oe e ke e te le tau lauga e lafo maia o ai ke le silasila mai. Ia, o ka fai atu loa laia, o oe ma lou manu. O ta fai atu loa laia, ia, le malae lena le tafili saunoa ai ma pule lava oe ia. Ioe. A vaai le teutusi. Ioe. E manatua mai au pe a oo i le taimi e maua ai le lafo o lau lauga. Ioe. Ioe. Ae ke iloa lau tala, e uma aega e le au mai ia oe le teutusi. Mafua i se a? E uma ona mao ai tama ia e saofai ai. Aua e tasi lena mea lea ua tupu nei. O le isi au vaai i isi matai, sole, ua le omai foi lele ae o nofonofo i autafa o matai foi ia lea la iloa e lauga. A faatalitali tini ia lena mea. E faapea, ia leai ou te le alu i le faatau, a o lea la ou te saofai i autafa o o Ape, lea la ou te saofai i autafa o Leulumoega, leaga e sure lava Leulumoega e, ia e saofai lava la ma Leulumoega a faapea la na se 100, ae toa 10 ae toa 10 la e tapuai ai. Oi, talofa e. Ia, ae o tulaga faapena, pei ona ou fai atu lau tala, ia, e tele lava ina o tatou fai mai foi o Samoa e talalasi. Tasi lea upu e tele na, ae ta te le i mei ia ta talanoa i le tulaga foi lele i si a tou au a lea ua tau feoloolo ea le tou aupulu. Ia, e i ai e tele ina ou faalogo e fai soo le tala lea o Samoa e talalasi. Ae i ai alii ia, ae i ai ia isi faitofa a le atunuu e le talitonu i le mea lea. E i ai isi le aufaitofa e fai mai latou, o Samoa ia, na talatasi. Ae ona o le le fia toilalo lava o le isi i le isi. Ia, e fai mai, e mafua, leaga sa tuutuu taliga ma tuutuu gutu a tatou, ia, e i ai la le mau, e i ai la le vaega ou te tau ioeina ai le mau lea. E tau maua mai le uiga o lau tala Leaupepe, e i ai le vaega ou te tau lilifa ai au, ou te tau ioeina ai le vaega lea. O lea le itu. E pei la o le, le a le faataitaiga lea o le a ou fai atu, sa le i tusitusia, sa le i tusitusia ni a tatou tala. Manatua foi. Leai ni faamaumauga. A e vaai nei i le history o Amerika, po o le history foi o Niu Sila, ona sa tusi, sa tusitusi, na amata mai loa, tusi loa. O le ala foi la lena e oo mai i le aso, a, e leai ma se fefinauai ma, e tasi lava le storyline o le mea. A oo i le taimi e finau ai, mai ia mai le tusi. Mai le tusi, O le mea la la sa tusi i le taimi na mai, o le mea lea tou te alu ai. Ae o tatou, leaga o tatou upu ma tatou tala, sa tuutuugutu ma tuutuutaliga. I totonu lava o lou aiga, lou alaalafaga. Lena tonu, ia fua mai la e oe lea la fai atu lau faataitaiga lenei. Ua o le faatofalaiga ia a nisi o toeaiina, pei o le, ua ou taua suafa, ia ua laga o le isi au vaega ia e toatele lava nei, e tele lava i le au samo i luga o le social media. A, lava foi e o tapue mai lauga a isi ae a ta fai atu ta ita, ona sa ta solisoli mulivae mo ta asuasu i puvai. E i ai foi la le faatofalaiga a le afioga i le niu tautautasi o Atua Leota, Tuau Ale ua ou taua le suafa. Pe se kou kama ea. Toeaina, toeaina, ioe. O le faatofalaiga a le afioga ia Leota i Tuau Ale, e faale-talitonu foi e kalasi. Ona o lea le itu, lea la la avatu le, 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 le faataitaiga lea. O aso ia, faataitaiga lava o le toeaina ma ana tama tautua ia ua maupaolo uma mai lana fanau teine. Ia. Se faataitaiga. Lea la ua mavae nei e le toeaina le tala o le nuu nei. Talaaga o le nuu nei. A le faiava mai ai i i le Satupaitea, faiava mai ai i i le Fasitoo, faiava mai ai i i le Siumu. Faataitaiga. A. I fanau teine. Lea la ua topule a, ma pasi le, le, le tomai o le toeaina lea la pasi. Ia, ia outou faafofoga mai. O, o ile a sa i ai le mauga lea e tau o le mauga o le, a, o le, o le a ea, faataitaiga. Ia, ona usu, manatua oe o lea e faafofoga mai tagata eseese nei. Na uma lea o le toeaina, Ah. Ia. Ae alu loa le tagata ia ma ave lana fasi mauga. E tau maua mai le, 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 le faatofalaiga. Ua alu le tagata ma ave lana tala. Manatua la a e foi oe ia pe na lelei lau oe taimi na e maupaolo ai pe na le i lelei. A ua e alu atu e maemae ma lelei lau aganuu ma e alu ma le faamanuiaga. O i ina e alu alu afa mai le isi. Ia, o le taeao nai Saua e i Satupaitea, a o le taeao nai Samana e i Salemuliaga. Vaai, o e tau maua mai. Ae e i ai foi mau faa-Satupaitea i le uiga o lau tala, o la e i ai o i Satupaitea uma lava le taeao nai Saua ma le taeao nai Samana. Ia ae ona ua i ai foi pine faamau a gataivai latou ia, lea e mau mai ai Salemuliaga, leai, Saua outou. O e tau maua mai. O e tau maua mai la. Ae, ae, ae o, le, o, le, o le isi vaega Asiata, a pe a tatou e foi, atonu o, o, o le isi lea auala ua mafai ai lava ona ola mai le tatou aganuu ona o lea sa tuugutu mai lava. Lena. A, i taimi e le i ai ni pepa ma ni faamaumauga. A, ia ae mafaufau i aso ia, E la la ona e malamalama ma e poto e te tautala i mea ia, o lou alu i le mea e i ai toeaiina ia e nofonofo ai. E le i faapea na e nofo ma sau peni i le aso atoa. Ke le alu se university. Ioe. Au tala moi ia. Ua e sao ai lau saunoaga. Faaiu ai le ta faasoa ka o le malologa. O taimi nei, e faalogo loa lea tagata ua tau lelei le faasoa a lea, ua poto le gutu o lea. Fesili loa, e i ai ni faailoga? E maua mai. Fesili loa, e i ai ni faailoga? O fea na... O lau fesili la, e ke alu i Oxford University e ke sue mai sou iloa ona fai o se apa fafaga? Ia. Ha, se, Le tautua. Tali mai la le tagata lea e fiafia e fesiligia mea o faailoga. E ke alu i le University a Aukilagi e sue mai ai lou malamalama i gafa o lou aiga. O i ai ni polofesa i gā e nonofo ma gafa o lou aiga i a? Leai. Aua o le mea moni lava na, e fesili loa, ua fai le aoga lea, ua fai le faasoa lea. O le fesili numera tasi lava na e oo i le mafaufau, o fea na aoga ai le alii le la? E i ai ni ona tomai, e i ai ni ona faailoga. A o le tagata lea e fesili, e le i oo e saofai i le saofaiga a matai Samoa. O le tagata lea e fesili, e oo lava i le tufaga o le ava e le iloa tufa. O le University pito i leva lena lea ou te iloa, o le saofaiga a matai. O lena tonu lava. Ioe. Amata mai lava i le amataga o se o le faavaega foi o Samoa e ta te faalogo lava, saofaiga matai. Aua la sa i matai i taimi na. Lena. O i lava na pasi ma tuutuulima ma tuutuutaliga mai. O le mafuaaga foi la lea, ua tele ai le mau tala eseese, e ui lava ona sa le i tusitusia, ae e to lou pulou i e na asaasaina le gasu o le tai taeao. Ia e to foi lou pulou ia i latou sa o latou apoapo maua upu ma tala. A, sa o latou, e ui lava ina sau i lenei taimi ua felefele ai le gafa o le Malietoa, ua felefele ai le gafa o le, o le Tonumaipea, ua felefele ai le gafa o le Tuiaana Tamalelagi, ae to lou pulou, e le i lusi, e le i leiloa, e le i tifato i le moana, sa tuutuulima e pei o le tala i le vai o Liavaa. A e nofo la ma e tomanatu la i isi atunuu o le Pasefika e, a, lea e le o maua ai la le ituaiga o le, le, le aumaiga o le aganuu mai anamua e tau mai le taimi lenei. Tuugutu ma tuugutu, a, la ua te i ua pei o le atunuu o papalagi. Mou. A, ua leai se mea. Ua leai se mea. Hawaii, lea ta te talanoa, Hawaii, ia, e foi nai, nai tagata whenua, lea ua toe tau apatā. A, e pei o le tala a le foe a le tautai, ua toe tau alei le vaa, a ua magoto le igafo. Mafua i se a? Ia, o le faatamala lava ma le, ae e to lou pulou, o le ala lena e ala ai ona ou taua lava i latou ua faiilagi le folauga o toa o le atunuu. Leaga sa o latou tuutuulima ma tuutuutaliga mai. A, ia, le mea ua i ai lenei taimi. Ae tele o mea pito i sili ona taua o lenei faasoa atoa ua e tatala mai lenei aso. A, totonu atoa mai le amataga amata mai le faatau ma so o se mea. Ese le, ese le manaia o le amanaia o oe i lou loto maualalo. A, ae le o se isi mea. E ngā tonu lava. E le mafai foi ona galo ia au le, le tala a Michael Jones sa fai. A, a tulou ia suafa foi. A, mai ai le faalapotopotoga na i ai o atu nonofo i tua. A, ae ai la ua autilo mai lau vaega lea e faia le, le event lea. A, sorry, kama lo black sali la nofo mai tua. Ua piko i tua. o atu loa, ia, o atu loa i ai ae o atu loa fai atu i le e le le afioga ia Laauli, oi le susuga Laauli. Laauli, a, e susu mai, e susu mai luma, a. Oi, po o le a le mea ua le omai ai i luma, a. Ua piko i tua. Ia, ae, ae sa tali lava, fai mai, ia, o totonu lava ia o si o ma, le aganuu a matou, a. E lelei le fai mai ia te oe e te alu atu i luma, i lo lou sau e alu i luma, ae toe fai atu, o na e sese le mea e te nofo ai, alu i tua. E se foi manaia o na faatofalaiga ia, ioe. Sao lelei lau Afioga Leaupepe aemaise foi vaeatu lou fofoga. Ae o lau tala lea, o le faa-Samoa e faapena. E pei lava ona fai atu, se tatou te tau tupu uma lava o tatou gafa. Aua ne i i ai se isi e na te pulumafuaina Samoa, o tatou e tatou te tamaliiaga uma lava e tau tupu o tatou gafa. A le tau lou gafa i ao ma papa uma e fa po o tupu o Samoa, e tau lava i se tasi. Ioe. E maua mai. E leai lava se ia, e tufanua vaeatu le faafofoga a Samoa, e tau tupu lava o tatou gafa. O le ala lena e ala ai ona fai le tala i le taaloga o le tologa, e le o le fusiga po o le fisiga, ae patonu lava i le niusiga. A. E leai lava se isi e tama valevale vaeatu le, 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 ae a fia tagata loa ma fia iloa lau faatofalaiga ma ou manatu, ona ufitia lea o oe e le inosia ma le maasiasi. Ioe. Ae vaai la i le manaia, ia o le susuga ia Laaulimaiko Jones. E savea mai foi, a. E le gata i ona tulaga taualoa o lana tautua, a o le suafa foi la e suafa ai, se o suafa tau Malietoa. Ioe. Ae a sau la nofo mai i tua ae vaai atu loa tagata, se, se fai atu lava se ua, a, ua maotua lou nofoaga, susu mai luma, sii mai lou vala i luma. Ioe. Ia, a vaai laia i ai. Ia ona amanaia laia ona faapea mai loa lea o le susuga a Laauli se faafetai. A o le mea la lea o lou mati atu lava, a, leaga o lea e te fai mai leaga o oe o le gafa, a, o le aiga sa lololo ma le aiga sa pepeepee. E alu atu loa lea e saofai i tua. E lelei la le tami atu o le tagata e eu lou pui manava, a. E lelei lava le taimi atu o le tagata e eu lou pui manava faapea mai, Uso, oso mai fafo e kali lau telefoni ma e taamilo mai ai i tua. Ae leaga O le nofoa o le sao lena ua e saofai. Ae leaga le, ae leaga le, le, ia ua e Faapea mai o le tagata laga, la e, a oo ina sau lava le faautaga, a oo ina sau lava ma, ma talatala ma talaia, e, e te i lava le faapea mai, Vakali, ae le i amata le faamoemoe, o le a le mea le nofo i o? A. Ta te le fia oo te ita lena tulaga. Ia, o lau gimoga lena e sao ai loa le tamaitiiti matou, ua matuai o ta fia liufulumoa lava, mo ta lelea ese atu i se savili. Faafetai i nisi o komeni e tuu mai luga, ioe, aemaise foi ia, e i ai latou e, pei ona ta fai atu, e i ai e le ioe i ai lau Afioga Leaupepe. Ou te le o vaai atu i nisi, o le uiga o lau tala, ia atonu o le ta faasoa ma le ta foi matimatiga i lenei aso. Ia, afai e le atoa ma e le agree lava foi oe ia i ai, ia, ou te fai ai lea o le tala a lau toeaina o Tologataua. Ioe, leaga o lau tama o le master le toeaina. Ioe, ou te ama i le faasoa loa ma Tolo ou te fai atu ai i ai. Se, ua i ai isi taimi na Leaupepe, o au foi metotia, ou te tago lu'ilu'i le nai toeaiina matutua foi Ina ia sasaa mai ai. Tonu o pe o lau tago na foi na tago ege. O le mea na e te tago ege foi lele, ae masaa mai lana atu. Ae ma fetaui la, ou te fai atu, se Tolo e leai ou te le talitonu lava, ou te le talitonu lava o ia tatou loto nuu na tupu ai le mea, o ia i Letogo na tupu ai le mea lea, ioe, le malae lea o le faautugatagi e leai e ese lou talitonuga. Ae na faasepasepa mai lava le Asiata. E fai atu, ia ua e silafia foi e ese foi lau mau. Ae fai mai ma Tolo, e te fiu e fai mai e ese au mau, e le suia ia lau mau. Ia, ua manatua. Ioe, atonu o le mea foi lena lea e ala ai ona e faitau eseese. Ia. Aua e le faapea o le mea lea e aoga ai tatou i totonu o le tatou nuu, ona tatou fai mai laia, leai la e sao, e sese le mea la e fai mai le aualii la e sao tatou. E tatou te sao lava tatou i le mea lea na tatou te iloa e tatou, o tatou lea na tatou feola i totonu o le alaalafaga a. A o le sau la lea o le tagata e le i nofo i totonu o le nuu, e le i ola i totonu o le nuu, ae aumai le mau ae pei e fosi le aumaiga foi lea. Ia aua e mafai ona fai atu, ia leaga tatou te mau eseese foi. Lena tonu lava. A foi le uiga lena lea na fai atu la te tala. Ia, e uiga lena lea na fai atu la ta ia tala, ou te akai lea ma ou manatua ai le faautaga ia, a le tama o le Tuiatua. Leaga o lau lava lea faalagi i le toeaina, ou te fai ma te fetaui loa, ou fai atu, Leaga o oe o le Tuiatua Tologataua. Afai foi ta te o i le Tagaloa, leaga o oe o le alo o le Tagaloa, o le Tagaloa. Ai vai oi, ia, ma saa mai loa ma lau toeaiina, a, vai vai la o i ai lau pepe. Vaega lelei na, faatofalaiga lelei na, ae aua ne i maua oe i le mea foi lele e te alu e matamata polokalame, a, aua e le gata aua o taua e le isi polokalame Samoa, ae faafetai, ia ua e sau foi faaosooso lenei mea ua manaia ai, ae e o matamata i polokalame a nai nisi foi o le au tulatoa. O tama la na, o le au faalaveavae lava na. Ke a lea ua vili fua ma faapea mai, ai, sese tou faasoa, a, sese tou faasoa, ma, ma, ma. A o le fesili la, a o le a la se mea o e nofo ma oe? O lau fesili lena. O le a se mea o matautia ai lou nuu ma matautia, o faaeaea ai lou aiga, a? O mimita o mimita ai lou toalua i lau i si au tamai faapoga lena e te nofonofo ma oe. Lea ua e taua ia le Tuiatua Tologataua. Ia lea foi ua e taua Tagaloa. Ia, o le matua manaia foi o le faafogafoga a Samoa i se isi ta polokalame. Ia, se i e otootoa mai foi lau oe mau. I lena tulaga aua o lona uiga o lea ua oo i Salafai. Ia, e lelei lava e lelei le faamanino atu le aupepe, o le tautai ae lava ia mo polokalame foi ia o mea o lo o Faapisinisi. E le, e le, soia, soia ua lava foi lea. O lea e fia fai lau tala i le matou au o le Blues, 60 ai, 60 ai i le vaiaso muamua. Ioe. Pe a maua se taimi, pe a maua se taimi. La tatou atu i le malologa, a foi mai, se i ou tago lava la e tali le mea lea ua fai mai ai ma saunoa mai le Afioga i le, i le Faalagilagi, le paia o le Aiga Sa Tuala po o le Afioga i le Tootoo o le Manino, pe a maea tatou faasalalauga faapisinisi nei. Yeah, okay, soifua. How's Thanks, sis. Send love to the family. Okay, bro. I love you. Love you. Malo uso. Oh, talofa, welcome to Thomasina. Malo. Payment. Talofa voucher. Talofa. Welcome to Maota Samoa Service Station. Talofa. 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 Ua i ai foi auaunaga i luga o le Pacific 40 ma le Maua app mo nai o tatou aiga o lo o alaala i atunuu mamao. Matou te fiafia e auauna pea mo oe Samoa. Faafetai le afio mai. We will see you again. God bless. Ia, toe faatalofa atu le toe taliu mai o le tatou polokalame lenei vaega o le afiafi ina ua tatou le itula e 6. Ae ou vaai atu loa, o le eva mai le DJ piko i au lelei ia o DJ uma. Ina i te fo feika mai ngai ia ka wō DJ. Le nā no whai atu, to le sunga ia DJ Vino, po o le tofa ia Luatua. Wellington, ah. Lele nei, lele nei ka maloa ke le. O foi kasi lea tulou foi le, le faautaga ia Luatua. Ia manatua foi a tatou talanoa ia Luatua. Ia kama matua o sa o le Malietoa. Ia manatua foi o le kama e fai loga gaukaala ma le gakaiala, ia aemaise foi o le tama na faialaga i le Tuamasaga. Ioe. Ioe, e tatau ona ou iloa, ae o lona uiga o lea ou te le i oo atu ou te faalogologo i ai. Matautia. E tele ina, e tele foi ina tuu ana DJ, ae sau fesoasoani i le faatufugaga foi a le a le tofa ia Tolowena Maleko. Oh, Se tele foi la, o le tamaloa foi la o Luatua e tele ina ona muaauina mai le ia galuega foi, ia aemaise foi o e i ai foi le faamanuiaga a le Atua, e ese lou fiafia i le uso vaeatu le, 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 le suafa. Ia, aemaise foi, sole, ia le i le au Filipino lea ou te vaai atu le leaupepe lea. O lea ua ou tau popole atu i le comment lea mai Filipino. Leaga lea ou te iloa i ina sa e faifeau talai ai. Sao ai. O lea na oo ai le mea e le tatau ona oo i ai. Leai, pau le mea ne i te i ua faapea mai o i ai ni gafa a tatou ina, ae ia faafetai, o lea e matau atu. Gafa sili la. Le Vao Toalei Matapula Iulio. Faafetai tele le mafuta mai. Ia manatua tasi lea suafa o tootoo nei tetele o Vaituutuu pe a faapea o se le vao mai i si o matou foi motu i le i Salafai. Atu foi le afio o aiga e lua Maopu ma Sapesita. Ia aemaise foi o le faautaga i le tootoo o le ioe, fai mai o le faatufugaga ita, o le faatufugaga alofa, o le faatufugaga pule. Ia aemaise foi ia ia le mafutaga i luga o le polokalame. Ua le se kolia, aemaise foi le tou mafutaga alofa atu. Alapati Afualo Togaagae. Fai mai e oki lau blues. E alii le au o le pulu alii. Ou te le i matamata tele i le a. O matou sa fai le matou faalavelave, a, e i ai le maliu o si o matou aiga sa fai o i le West, sa auai atu i ai. Ae ina ua uma mai po o se mea, masalo ai ona o le afa o le 7 ea po o le, po o le ta o le 7 na amata ai le taaloga. Ia matou te omai matou ua uma, pau lava le mea na ou sau au ou tau mai ai, e i le ata lena e, a, o Caleb Clark, a, e pei o la e faalii foi lele le togiga o le polo i lalo, a, ma lou vaai, e 60 ai i le... O ai lena, o ai le au lena e taaalo ma le ma le pulu? O le au malosi lea a le Highlanders. O le au malosi a le Highlanders. Vaai, 60 i le 20 ai, 60 i le 20. E tau pau lava lea o uiga o tamaiti Samoa ia ou te tau faanoanoa ai i taaloga. Ioe, te tau tilitili le aggressive ma le, a, so na tau ai fua le polo ia i lalo. Ae, e fai mai le tala, fai mai le tala a le coach na, vaai, pe oomi malie, pe togi i lalo. E tutusa ai na le lima, e na le lima. Ia o le mea lena na ua tuai ona siampini le tou au. O le au a malie o tou polo i lalo. O le au a Wellington, manatua e te le taua se, se malosi pe a faapea e te toe malo i ou eleele. Leaga e i ai upu a le atunuu e fai i le mea lena. Ia, ou te le fia taua e au ia le upu. Sa tou malo i Ausetalia i le vaiaso na tea nei? 50, e 40 ma ona tupu. Leai, a tau foi le 50. Ei, 40! E le iloa e le tou au oo ni ai na Matuai faamoamoa lava i le au a le Hurricane, le au a le Reds. Au a le Reds, a. Tuai faamoamoa. Ia manatua la le aupepe, ae te le i saunoa. A o atu la pigi se au mai fafo, na e faafofoga le ikala malaga le tati le aganuu aemaise foi o na e faafofoga le ikala toeaiina. Se o kou. Se i fai mai la se tala a si toeaina Satupaitea pe a faapea o le tulaga lena. I, se e ke, e ke pupula mai o le koa. Sa e siia le mauga. Kilo mai, kilo mai. Kolu mauga, kolu mauga. Ia, e faapena. Ae ae a faapea la na e alu atu ae fai mai, la e ke, la e faalogo toeaiina ua kiga kaliga, la e fai mai, se lau teko ina, ae fai mai koe, shh, o o ai na tou taaalo? Ia faapea loa Satupaitea mai, o o Palauli, vai loa i Palauli, ia manatua e o se matou uso. Fai mai matou, oh, moe, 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 kiga kaliga. O la ua iloa e le toeaina le mea na oo i ai le tou au i le aso. Ae te iloa la oe, le alaga lea ua e fai mai, a, o lea sa masii le tou au malo mai nuu ese, a. O taaloga o le vaiaso lenei, e fai uma i Melbourne. Taaloga uma a le Super Rugby e fai uma i Melbourne. Amata atu lava i le Aso Faraile, Aso Toonai. La e faaigoa, ou te le iloa po o le Super Round ea po o le a le tauga o, a. O ai la lea o le a feagai ma, o ai foi la le isi au vaivai lea o le a pe a faapea ia outou le pulu, o ai le au Matou lea la taalo ma le Brumbies, o le au numera tasi lava lea Australia. Ia, oi Tafiola e. Ioe, lea sa semi final, lea sa semi final le tausaga. Te iloa e, ke iloa ma ke, ma ke au o ke iloa, e tasi lava lau vaai atu i si ou uso Tupuola, o Tupuola, ma ke Hurricane. Fai atu la, o le a, Tupuola a e saunoa mai le mea e oo i ai le pulu, ia, e te iloa lau tala. Lea la ou fai atu lau tala lea ua laga e, o le au lea, le aupepe, le au lea a le Brumbies. Ia ua e vaai oe, e na o atu lava le Brumbies, fasi faalelei lava le Waratahs i luma o le latou malae. E le se au la e alo tamala i ai se au. O ai le taalo ma le tatou Hurricanes? Ia, ou te le o popole tele. Afai o le moana, e toe tupu foi le mea lea na tupu i le tausaga na tea nei. Speaking of the moana. Oh, ka, o ka so. Te iloa le taaloga lena. Ou te le i matamata ai, ae ou te vaai atu i comments a tagata. Fai mai matua unlucky lava o le au lea le moana. O le fia, Fai mai matua manaia lava na alu lava latou ai sili me i toe tuli atu ai le au a le tua ona la o le toaga e toe kiki le polo i le au a Fiti lea na ala ai ona pei na toe malosi atu le alu atu a Fiti Ae fai mai o le matua manaia o le taaloga, 3 6 3 4. A i ai se mea ou te ala ai ona ou faalefiafia i le au lea, o le ova le kalokalo soo mai fafo. Leaupepe, ua laga e pei ia o na e sponsor ai le tou Digicel. Fai le aualii ia, taofi le kalokalo soo mai fafo. Se sikoa ma koe sikoa ma koe sikoa. A o le mea lea e i ai, e le i kakaoa a la ua kilokilo mai e sue le toalua. Taofi le mea lena, kakao le polo, momoe i tua, toe kick off. Ioe. Ae soia le fai ma kilokilo suesue fisi solo mai tua ma, ioe. E le mafai ona galo ia te au le taaloga a le Moana ma le Hurricanes i le tausaga na tea nei. Ioe. Ona e pei na matuai lifi atoa ai le Pasefika atoa. A, manatua le au lea le Hurricanes. Ei, o le au, o le au Aferika. E lea la ou te vaai atu, e toe tupu foi le mea na tupu muamua pe a le, pe a le lelei tapenaga a le tou au. O le tausaga lenei Leaupepe, ou te vaai mamao atu lava, o le tausaga o le hurricane, ona o lea le itu. O lea ua matua faaleagaina e le hurricane ia Niu Sila i lenei tausaga. Lona uiga, e vaai na ona sau o Gabriel, a, o le storm, o e maua mai le, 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 o e maua mai le kogekina o le savali lea ua, lona uiga la, this is the hurricane year. O le tausaga la lenei, vaivai pa e hurricane, lolovaia atoa, ua le iloa se mea e kamomoe solo ai le au, a. Faafeai au e sau le afa ae maua ai le 60 a matou. Ia, manatua ia o le malosiaga lena le Blues lea ua i ai. O mai lologa, o mai afa, a lea atili ai na malosi. E sao ai le lolomatua Savaii, ia se i fai, se i fai po o fea e tua i ai. Vaai galo ia taua le Chiefs a Fuimaono ma Mulitalo. O lea na malo le Crusaders a faapea, malo le talanoa mai le aualii lea, a o lea na faiaina le augasampigi ia matou. Ia, a faamalulu atu i lau Afioga i le Gafatasi, ia Fuimaono, ia po o lau tofa suafa faapea foi la ia le pule o le tatou taula, Mulitalo. Ia, e le taua tele i o ma olaga luaau. Leai, leaga o le mea lea ua ou tau matau atu, ua malo loa le au a le aualii ia le Crusaders, lea ua amata ona pei e maualuga mai le talanoa. Faatalitali ai i le taimi e feiloai ai foi ma le matou Blues. Ia, o le outou aau, e pei a taaalo loa ua matou lilifa i le fitu. Ta talanoa taua le fitu ae tuu le Anyways. E taalo i Kanata le aso lenei. Vancouver. Vancouver. Lea o le a tapena atu. Se i tatou e faame'i te isi ai tapenaga a le tatou au aemaise o le tulaga o lo o i ai. Aua o lea ou te vaavaai atu, aemaise foi lau Afioga Leaupepe, o le top 4 lava ia i le faaiuga o le vae lenei, o le taamilosaga lenei, o le top 4 e automatic la le qualify i le Olympic. Olympeka. O le sao lea. Ia ona toe i ai lea o nisi taamilosaga foi ia e toe taamimilo mai ai le isi ono ma, ma tulaga faapena. Isi au uma ia totoe. Atonu o le mea lena lea e naunau ai lava foi Muliaga Tele ma le pulega a le tatou au, ia maintain pea ia le tatou, ia tatou latalata. Aua lea e tele taamilosaga ia totoe o lenei tausaga. Aua ne i tatou pau mamao tele foi, o i ina foi lea e finau mai ai le tele o, le tele o au. Ia se vaai ai o lea ua, o le vaiaso ea na tea nei, oi lei, ua mamao le sili a Niu Sila, 107. Ia, 86 ai o Argentina, 86 Aferika, 84 Fiti, ae 81 tatou. Talosia la, ona o lea e le i maua mai po o a pools o Vancouver, ia masalo la ua iloa. Ae, ia, lena la. Lena la, o le lona uiga o le fa muamua, e okomeki lava le alu i le Olympeka le tausaga fou. Ona toe taamilo mai lea o le isi vaega, e toe ui atu i nisi o nai taamilosaga. Ae ou te Tatou te talitonu. le mananao tatou te toe ui i nisi taamilosaga. Ua lava aso o tatou uia ala o le mativa. Ioe. Ioe. Leai, o o leaga o lea ta te taumafai e apalai atu vaogagana faa-Samoa e faamatala ai le mea lea. Siata. Te iloa le tausaga muamua na tatou misi ai i le Olympics. E le mafai ona galo ia te au lena aso lou faanoanoa i le tatou faiga ia Spain. Ia. I le qualifying game ae faiaina lava ua uma le taimi. Ia, E le te manao na e tupu le mea lena. Tatou te le koe, tatou te le fai, la foi le saunoaga a le susuga i le Laauli le masani ona fai soo foi aemaise o nisi o taitai Samoa, e le toe fia asaina lea, le ogasami lea. O le uiga o la tatala, e taua foi faatalatalafoga, ae momoli lava le faafetai tele ma faamauina le agaga faafetai o le polokalame i lenei afiafi i le afioga i le susuga i le faaiaoga, le afioga i le Muliaga Tele. Ia, leaga e faigata o le alo o le Tuliaupupu. Ia, o le Tuliaupupu foi le tama, vaeatu alo o le Malietoa. Ia, ma le faautautaga ia Tuisamau. Ioe, faafetai i lau siisii alafia o Samoa aemaise foi o le tatou au. Talu lava na pale mai ia le afioga ia Muliagatele, tatou sau lava mai le 15 ea sa i ai, po o le 18 mai le la tausaga, lea ua tatou ai filofilo lava i le top 5. Ia sa tatou sili. O lea la tou te i ai la, so o le tatalo foi ma le popofala a le paia o le atunuu ma le tapuaiga aemaise foi o le polokalame nei, ia, ia tatou tutumau ai pea i le tulaga lea. E te iloa Leaupepe, o le faatamala. O le upu lava lena ou te faaaogaina. Ia ua vaai la i tatou ai ia na tatou, te iloa ua ou tei. Taaloga ma Afelika na e Ua ou tei lava sole. Sa ou matamata i le taaloga lea. Mea o le faaaoga o avanoa uma. A o le fetaui foi o taimi e sau ai le polo ia tatou, ia ma le ma le tamomoe la e tamomoe atu ai. Ua matua teitei foi Aferika ia latou te le i expect ina e tupu e oo ni tatou ai ua laki lava le score mulimuli. A o tala a le aufaasalalau, e le i, e le, latou te le mautinoa se tausaga na taaalo ai Aferika ae leai se latou ai. Ae ua lati atu le score i le, le vaega mulimuli lena. Ua ta vaai i ai, ua sasi lava le isi au, malo le isi au. Tusa o le, o le, o le pace lena ma le, ma le saosaoa lena o le taaloga lea ua i ai i le taitoafitu. Ia, momoli le faamalo ma le faafetai tele i le mamalu o le atunuu i Amerika. Sao lelei. Faafetai tele lava. E te iloa lau tala, ua ou toe momoo ai i taimi foi o ou taalo. Sao sole. Ia vaitaimi lena e leai ni alauni ia. Ia, sa ota taalo ai i luga o nai pepa panikeke. Tama foi lele, tama foi lele. Na uma mai aku sanga maua na uma mai ai o le o le o le o le na maua loka avanoa ka te amata i le i le auala aoga. Ah. Na o na sap mai ai tua e sau ai tua e le i se se mea matautia na fai. Faakifatifa loa le kula moli. Ia, ia, ou te iloa le, o le, o le tulaga ia le lagolago a le mamalu o le atunuu e lo o nonofo i totonu o Amerika ma nuu tuaoi foi sa o ifo, a, la ua iloa e Muliaga ma le latou au le, le lagolago lea ua i ai, ua mal, taufai malaga uma ifo e tapuaia o latou faiva. Ou te iloa foi, toatele foi latou o le a agai i Vancouver, leaga lea ua lelei le tatou au. A. Taaloga ma Argentina, sole. Oh, maimau. So, a tatou mistakes foi ia, ma le le faaaogaina o tatou avanoa. O lea la, e i ai lau tala e fia fai atu i taaloga lea, le iuga lea o le taaloga lea, ona e pei e fai lava agai i le taaloga i Hamilton ma taaloga i Ausetalia. I hope, this is my hope, ma lou moomooga na o au, talosia e le tau maualalo pe tau māmā le silasila a le aualii taaalo ia, pe a oo i le taimi e taaalo ai ma au ia. Argentina, Falagi, a, leaga lea foi na faapea ai ona, ona, ona lape le latou, leaga a e vaai nei i le taaloga ma Niu Sila, e matuai pei e obvious mai lava le le mananao o le tatou au e sao Niu Sila. Foi na le matuai pulu gaugau lava, e oo i le taaloga ma Aferika. Tusa e pei o le mea foi lea e i ai ona tau popole i le mea foi lele ta te ala ae, e tau loa e taalo ma Niu Sila, pei e sili ai lota moe. Po o Fiti foi. Ia, e ta te ala ae... Sili ai le faatali se i tau mai ia results pe a. A o le mea lea ua i ai, e pei o lea ua tatou le toe popole i le faatoilaloga o Niu Sila o Afelika. A lea ta te moe ae ma lota mafaufau, ta te malo ia, fatu ai foi le uiga o la tatala na o taita. I hope. E le o tuumamaina. E le o manatu foi le tau faapea, ia e tau te sao, tau te fuaoina le aualii ia. I'm hoping e le o le itu lea. Ia ae to lava lou pulou tapenaga. O le vaega taua sa talanoa ai ia Muliaga tele foi i taimi na ta faatatalanoaina ai i le tausaga na tea nei, le taumafaiga lea ia lava tapena tama taaalo i o latou mafaufau pe a oo i taaloga tetele. Lea e ala ai ona manao lava e matua ave lava le au a ia consistent lava le taaalo i taaloga tetele ia i semi finals, quarter final, semi final, a, ina ia, aua e alu alu lava masani loa le mafaufau i tulaga foi ia o tapenaga, a. Ia e moni lava lea na malolo ia Argentina i le quarter final, ae omai semi final atu ma Aferika i le latou, a, i le semi final o le, ae na matuai pei lava o le final la e o ai le tatou. Lena, lena tonu lava, lea te fai atu ai la taia a, mo talotaloga foi lele, talosia, ae le faapea ona ua tau mai loa le igoa e le malosi tele. A, ia ona pei foi laia lea ua tau faale faatalale ma tulaga faapena. Ae ui o lea, ia sagai ane ai o le tai aua lenei foi taamilosaga i Vancouver. Ma so ia liko ke fiafia e fai kou snowball ali i Fulusis. Ia alofa atu i le afioga i le susuga i le faiaoga aemaise foi o le sui faiaoga lagolago. Ia ma le pulega. Taitai malaga, a, Tuala. Tuala, ia, leaga o oe o le saoalii, lau Afioga i le paia o le Aiga Faalagilagi, ia, sagai ane ai o le tai aemaise foi o le tatou aumalaga, ia, ina ia malutia e aao o le Atua i lenei foi faaiuga o le weekend. O lea ua maua mai alii le manumalo o le Digicel ma le se'i alii. Tatou taavale lea sa fai ai le tatou faapitoa i le tausaga na tea nei. Ia, lea na seiina i le vaiaso na mavae atu nei, ia, lea ua maua, ia, o se tasi foi o tama e fai faatoaga, e nofo i Aleisa. Oh. Vaai atu e i ai foi lona pito i Fasitoo-uta si o matou nuu. Oh, yeah. Lea e manumalo i le taavale. Ia, o le tala a le tama, matou te faamauina le tulaga lea. I le ova ma le 40 tausaga e pue lava le pasi, faaaoga lava le pasi e feoai ai. Ia, lea la e pei e foliga mai ua fetaui le manumalo i lenei taavale, ia, ae i le manaomiaga, ona e fai le faatoaga, ia ma atinae ma tulaga faapena. Ioe. Vaai foi tou faapea o au na faia le sei, ioe, o lea ua faapea o le tamaloa Fasitoo lea e manumalo. Leai, o le sei na faatino lava i Samoa e le tatou ofisa i Samoa. Ia ma ua manumalo ai la ia le, ia o lona taule, o lona suafa taulelea o Lauama. Sa ou laitiiti mai lava o vaai foi ia lelei le kamuta a Lauama. A vaeane ia ia suafa foi o lo o pale mai ai. Ia, ia momoli le faamalo i le aiga, aua o le mea lea e fia iloa, po o le top up na faatau i Samoa, po o se top up na avatu i fafo, lea e manumalo. Ia, a o se taimi foi ona faamautu lea. Ok, so o le, o le taua ia faafetai tele lava a, ou te iloa pei lava o lea e i ai le, le video uma ona tuuina atu laia lea, ae toe faamauina lau faafetai. Te iloa oe, o le, e momomo le loto ma faafetai i le Atua, o i foi tatou te iloa ai, o a uma mea tatou te faia, ua na o se foea e faaee i le tau, a o le Atua na te palepalealugaina mai vaega e tuumatamaga i le soifua ma le ola. O le uiga o lau tala, ese le ifo tonu o le fuiniu i le lapalapa. Pe a e fua nei i le tagata lea ua manumalo i le, i le, i le taavale, ia oka oka ni tausaga o talitali i lagi faavai o, o aopo, ia, le pue o le pasi, le sue o se taavale. O tagata foi la ia a manumalo, o le matuai fiafia o lota loto. Ioe. Fiafia lota loto, you know, deserve lelei. What a good way e retire ai foi si toeaina ma tulaga e o ifo le fanau e fai le faatoaga ma vaega faapena, ae na o le seei maomalie le tamaloa. Pau a le tulaga la la i ai toeaina, ia ua tatau la ona fai sana laisene. A o lei le avetaavale a le toeaina. A sue se isi e alu atu e ao lau aveave manatua mai au. Ioe. Se i tatou a i le video lea ou te vaai atu Leaupepe. Ia, ona o lea foi ua i ai ia nai polokalame faaopoopo foi, a, ia, lea ua taumafai, ia o nisi foi o nai taumafaiga i Samoa o lo o taumafai e faatau, a, ia afai o i ai nisi o matamata mai, ia a o fia faatau sou maota po o sou laoa i Samoa, ia se fale foi e mafai ona mapu atu i ai mai tafaoga, a, pe afai foi ua e manao e te litaea i Samoa, ia o le ata lena o le fale o lo o i Vailima, A e le atoa se 10 minute e agai ai i Apia, a, vaega tonu lava lea e i ai le Manumea Hotel. A, ioe, ia. Ou te fai atu lau tala alii o le fale lenei, sole o le aga e le taua nei Samoa. Ou te le iloa o Samoa, ae ou te fai atu alii o le fale pei ni fale o lea i Amerika ma Ausetalia, ma tatou Niu Sila. O le area atoa lea o Vailima, a, ese le manaia o fale. A, i lata vaai ai pei lava e pei lava ona e saunoa tulaga pei o i ina, e tele ina agai ai le toatele foi lele a, e mananao e nonofo ai, ia ona o tulaga foi pei e tau matie le alu agai i luga, le alu lea e alu agai i Siumu. Ia, lena tonu lava, alu atu lava ma e lako i kia, fia malu ma e alu atu ai. Ae o le manaia foi o le nofoaga lea e i ai le maota lenei e te silasila mai i ai, e tulalata i aoga lelei, e tulalata foi i le tatou fale mataaga o le Vailima, Robert Louis Stevenson. O vaega e mafai ona e alu e te savalivali ai ma e eva i le malu foi o lalo o laau, ia aemaise foi o faiga malologa, e le tetele ai le mea o le pisapisao o taavale. Ia, aemaise foi o le au tafafao ma le au faipati. O le manaia o le nofoaga pe a faapea o lea e te silasila, e faatau le fale lea Leaupepe, e mafai ona rent pe... Ia, o le fale faatau. E afa eka le tele o le fanua. Ia, o lo o tu ai le fale lea. Ia, na e te silasila mai ai i ina, ia, o luma atoa lea e i ai le kuata eka le la. Ia, o le isi kuata eka i tua, lea e i ai ia le, ia, ia e tu ai le fale lea e lima potu moe, ia, e tolu ona bathrooms. ia aoga tele mo aiga toatele. Ia a i ai foi se isi e manao e fai sana faletalimalo laitiiti foi lele faa-Airbnb, ia, e lava tele luma le deck e tafafao ai au malo ma ma tulaga faapena. E, o ka moʻomoʻoga e, maʻimau e pe ana ioe. Faatau paopona nei. Tafia, I can picture myself i luma o le polokiko la e pito i luga. Ta te tūtū lelei i nā ma lata Tusi Paia. Ta tatou le malologa. Foi mai, ia, faaauau le polokalame i lenei vaega o le afiafi. Malo lava. Ua faafaigofie nei e le Pacific Easy ona lafo seleni i aiga ma uo i Samoa. Ua i ai le latou auaunaga fou e taua o le Pacific Easy App. O le aoga o lenei app, ia e mafai ai ona e lafoina lau seleni mai so o se nofoaga i so o se taimi. Faaaoga le Apple Store po o le Google Play e download ai le Pacific Easy App i luga o lau telefoni feaveai. Faataitaiga, tatala le Apple Store po o le Google Play, ona e tago lea e tā i totonu le Pacific Easy App. A tau loa lou silasila i le icon po o le faailoga o le Pacific Easy, ona e tago loa lea e kiliki ona amata ai loa lea ona download le app. E i ai faamaumauga e moomia, tai pei o lau tusi folau, po o lau laisene avetaavale, ma nisi faamatalaga taua e tatau ona faatumu pe a maea ona e download-ina le app. Ia o lena ua i ai taua. Lafo loa lau seleni i Samoa. Mo nisi faamatalaga, faafesootai le numera 0800 000 166 pe asiasi ifo i le latou upega tafailagi i le www.pacificeasy.com. No, no. She is beautiful. Now how's this for beautiful? No, no. This is beautiful. Ia, toe faatalofa atu i le toe taliu mai o le polokalame i malologa faaiu o lenei vaega o le afiafi, 24 minute ua tea nei le itula e 6, toe faatalofa ma toe ofo alofa atu ia te oe lea ua e maua mai le tatou polokalame. Ia, pe a faapea o lea faatoa e tune in mai i le tautai ae i lenei vaega o le afiafi. Lau Afioga Leaupepe, le tatou, o a mai i le Pacific 40, ua ou faalogo i le vaiaso lea na tea nei, alii ua faapea o lea ua tau tatala investment a le tatou Pacific 40. Ia, leai, o le saoga o le tulaga lena, ia, mo i latou o lo o i ai a latou saofaga po o a latou unit e faatau i le UTOS i Samoa. Manatua le UTOS i Samoa e mafai ona e alu e ave lau tupe e faafaigaluega ai, pe invest ai. Ia sa faapea la ona talosaga mai ia le, le, lea foi auaunaga a le Malo o Samoa, ia pe i ai se auala e mafai ona fesoasoani atu ai le tatou Pacific 40 i se auala e faafaigofie ai ona totogi atu iunite a i latou o lo o nonofo i Ausetalia, Niu Sila po o fea lava o le lalolagi o lo o nonofo ai, o lo o mananao e ave a latou tupe e faafaigaluega i Samoa. Ae manatua, e tatau ona e lesitala muamua. E te alu lava la i luga o le website a le UTOS, www.utos.ws, e tatau ona e sign up muamua, e faamalieina uma tulaga manaomia. Ia, a uma ona lesitala ua i ai sau account, a e alu la i luga o le website a le UTOS na e digital payments, o na e lisi mai ai auala eseese e mafai ona totogi atu ai ia au iunite, na ua i ai ma le tatou Talofa Voucher, ua mafai ona faaaoga e pay ai lau iunite e faafaigaluega ai lau tupe i Samoa, ae e le o faapea o sue ni investors a tatou, a tatou Pacific 40. Pei ona tau fofoga e Asiata i le vaiaso na tea nei ua tau sue mai ni kamupani e omai faatau tatou kamupani, ia ae o lo o mea tala fai malo, o lo o tau tolotolo lava le tatou sefe panikeke, ia a la e, ioe. Ia ua pei ua tatau ona faasala pea e faaletele mai le tatou Ia, o le afine lena o oe Sole faamatala. Ova le faaletonu Sole. Ua see i le taualuga le ma faasoa ma le polokalame i lenei vaega o le afiafi, lau faafofoga maua Samoa. Ae Leaupepe, leaga sa e faamapue ma e tau faamaite mai lau faafesili ia au i le amataga a o ta faasoa ma talatala foi ia i nisi o talitonuga i le tatou atunuu aemaise o le tatou gagana. Ia ne i te i faapea la le toatele o le aufaitau ma le au leaga e i ai le aufaalele le au matau faapea, ia leaga lele o le a faauma lava e le i e le i afea i se tala ia i se vaivaiga foi o Asiata. Ia le tulaga na e taua ai le Tagaloa aemaise foi o le Tuiatua Tologataua. Tologataua. Manatu lea, la ou tamaipai i ai, ae a e fia iloa le atoaga, ia ona e sau lea e te resitala i le lupe fofoi vao ese, e maua atoa i ina le anofale, ia ma le talaga atoa. Manatua foi, o le va sootaga lea e i ai le isi mau fai mai, ona faatoa, o le mea lea na faatoa sootaga ai ia, ia, ia le gafa o le Tagaloa aemaise o i i le Tuiatua, ona o le tama o Tologataua. Ae manatua ia i le usuga, na usu mai Tagaloa Funefeai ia Tauanuu Faiga i i i le Togo, ioe, e ala o le Tuliaupupu. Maua ai laia fae le gafa, maua ai lea o le teine lea o Utufaasisili. Ioe. Usu mai loa laia lea o Fepuleai o le Tuiatua, Tuiatua Fepuleai, usu mai loa ia, tui, ia Utufaasisili, le afafine o le Tagaloa Funefeai i Safune i Salafai. Ah. Lea la e maua ai loa le tama lea. Manatua foi la o le igoa o le tama. Ina ua, ah, ina ua sauni le, ua maitaga le teine o Utufaasisili. Ia, ona fai mai laia o le tala a le Tagaloa i lona afafine. Fai atu i le Tuiatua, ua ou manao e tatala lau lana ato ponapona. Manatua, tasi lea upu e faaaoga tele e le atunuu, tatala mai lau ato pogapoga. Ia, ae i ai foi le talitonuga o nisi aemaise foi o sou vaivaiga, e i ai foi upu e fitoitonu ai lea tagata ma lea tagata. Malie. E le mafai ona soona fetaai faaloulemaga vaeatu le faafofoga maua a le atunuu, leaga e i ai faalagiga e tatau lava ona fitoitonu i lea tagata. O lou talitonuga, tasi lea faalagiga e fitoitonu lava i le Tuiatua Fepuleai, o le ato ponapona. Leaga o le Tuiatua tonu lava lea e ana le ato pogapoga. Ia, ae ta te musu e tala foi leaga i ese leaga o le ato pogapoga. Manatua, ia, taimama tele faiga na ona ou faapena atu. Ah. Ae ina ua fai atu le Tagaloa ia Utufaasisili lona afafine, ou te manao e Tuiatua le tama na i lou manava. Fai i ai i le, i le Tuiatua, i lou toalua. E fai atu ia Utufaasisili, ae fai mai le, ia le tala a le Tuiatua. Fai atu i lou tama, ia o gagana foi lele, yeah. Fai atu i lou tama pe ua, e leai, e le, e le mafai ona pulea mai e Salafai le mea lena. Tagaloa. Pulea au ia i le vaega lena. Ia, ae fai mai le tali na tali ai, ia le, aua e tele mea na maua ai, na maua foi le toga a le aiga Sa, ioe, Sa Tagaloa. Fai mai le tali a le, a le kenge o Utufaasisili i lona toalua. Ou te vaai atu alii pei e te tau le alo kamala alii i le malelega a lou tama. A le Tagaloa. A le Tagaloa. Ae manatua o le tamaloa o le fugifeai le tamaloa. Ah, e i ai ona vaa foi ia o le gaualofa o le ta i le vai ma le ta i le tai. Ia o le pualele o le gaualofa ma le gaumatau o mea uma na. O le tala la lea a Faasili na fai i ai lona toalua. Ou te vaai atu pei e te tau, pei e te le alo kamala. Tasi lea toga e tausi e le aiga Sa Tagaloa i Salafai, o le tamalamala. Maua ai i ina. Ia sii mai loa ma le taua. Fai atu ma le tala i le teine i lona tama o Tagaloa, e le o manao ia ia Tuiatua ia Fepuleai, e le o manao le toeaina e lou toalua. Lona, ia, lana tama. E le o manao ia i le mea na e te manao mai ai. Fai mai, la mu le foga. Sa mu le foga, o le a sii, o le a masii atu Safoge ma Kauloniu. Ioe. Sau loa ma le fuavaa. Ioe. Le i ai upu o le fuavaa o le Tagaloa. Ia, sau loa la ia lea. Ia leaga lea e fesili mai ia ia ai foi ia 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 Tupuola po o fea sau ia Tuiatua. Ia, manaia lea lau tau atu ia te oe, ia, e te alu i le nuu o Saluafata e te fesili ai i ina i le vaega lena e i ai i ina. E sau la, ia le, le fuavaa. Ua mai le fuavaa lea. Masii mai le fuavaa mai, a. La ua masii mai le fuavaa mai le, mai le motu i Salafai. Alu ma le teine fai i lona toalua. E matua e le iloa le mea lea o le a tupu pe a oo ina taunuu mai fuavaa la. O lou tama e feai, e saua. Ioe. Ia, malie loa faapuupuu loa le tala. Malie loa fai mai, alu loa e momoe i ai. Momoe e kalokalo, ma e valaau i ai. O lea ua ou malie atu. A ola le tama le i lou manava, a, o le a faatuiatua le tama. Sau loa ma le teine, kalokalo mai loa faapenei, tilotilo atu, se pei se faila la e tu mai le matafaga. Toe maua i ina le isi toga e tausi e le aiga Sa Tagaloa, faila tu ma le tafaga. Tolo ma le taua, maua le igoa o le tama, Tuiatua Tologataua. Ioe. Malo, malo Ia lena. faasoa. Ioe. Maua ai ma ie e lua. Ia Tupuola, ia mo oe lena mea. Sili sa lua fata ua lagoina. Ia, ma le malae o le faautugatagi, o le malae i Lalotea, na faautu, o mea uma lava na maua i lena tala ma na sootaga. Te iloa e, lea ua ou toe manatua, si ou uso Sioeli, e tolu na taua. Ioe, afai o la e faalogologo mai, e matua vili mai taeao, aemaise o le vaai po o sao lua mea na e fai. Ioe. Ia, ae manaia, Ia, lena, i la i le togo, a, luma i le togo lea e tupu mai ai le tele o mea nei. Ia, lena tonu lava. O i e taua, o sootaga ia o Samoa ma mea vaega. Tasi lea tala, e i ai le faitau a Safotulafai e faauma ai lau tala. O le faitau lea a Safotulafai, seiavagana e le masani se isi mai le itumalo, a o le faitau lea e faitau ai Safotulafai ma lo latou talitonuga e oo mai le aso, o i na maua ai le ie o le sootaga o Tumua ma Pule. Na toe maua i i le sootaga lea i le faila tu matafaga. Lava na mea o lenei aso. Faafetai i le agalelei o le Atua. Sau le lupe fofo i vao ese, te maua ai i ina le atoaga atoa. Ioe. O lo o i ai foi nisi o le au faitaulaulu, o le au tulatoa, ia ma e foi e tatala a latou ato. Ioe. O le manaia o le tatou aoga lupe fofo i vao ese, a tusa lava pe te le o i totonu o Aukilani, a po o fea lava o Niu Sila te nofo ai, pe te i Ausetalia po o Amerika, e mafai lava ona e aoga mai. Ua uma ona tapenaina le tatou aoga ia auala faaonaponei e mafai ai ona e lesitala mai. A o lea ua tasi le vaiaso talu ona amata le tatou aoga, o lea lava e tatala e le susuga i le faiaoga avanoa. A. Ia, lena tonu lava a si ou uso ia Uelese Kolia leaga lea e toe fesili mai ia, lona uiga la o le tologa taua, ua le taunuu le taua lena, e le i taunuu. Tolo. Tolo, ua leai se mea, ua ola, ua ola le taua. Ia e faaigoa ai loa le tama lea i le manava. Le ala foi lea, aua e te fiafia e faaigoa tou fanau ia, ioe, i mea o igoa palalagi e le toe i ai ni o latou faasinomaga. Leai, o lau tala lea, faaiu ai le polokalame. Te iloa, te le ioe au i lena mea. Like, you know, with all respect, o au, leaga e faaigoa alo ma fanau i mea e pine mai ai ou faasinomaga ma au measina. Ioe. Ae aua tatou te o e faaaoga ae faaigoaigoa foi lele o John ma Lane, fai mai lea o Jalaine. Ae o le manaia ia, leaga o suafa ia e pine. Lona uiga o le o le tasi lea toga tamalamala ma le toga o le failatu matafaga. Ia, toga na e tausi e le Tagaloa. Faamanuia le Atua i lenei vaega o le afiafi. Ioe, te maua matou e i le matou Facebook page Lupe Foivao Ese pe a faapea e te faasoa i vaega faapea, ia, aemaise foi o le talaga a Pasina i le finagalo ma le tofa tatala a le atunuu. Ae ua uma le matou tua ma le afioga ia Leaupepe i lenei vaega o le afiafi, ona lea tatou te o e fai le vasega alii i lenei afiafi. Ioe. Faamanuia le Atua, faamagalo se lamaga ua le tautamalii, faafetai tele foi i le pule o le Digicel aemaise foi o le Pacific 40 ma le Talofa Voucher o le lagolagosuaina o le polokalame a le Blue Wave TV tautai ae. Faasoifuaina ma ia manuia. Soifua. Talofa lava Samoa. Faatoa foi nei ma lau oko galuau i lou maumaga lea i tua i. A faapea e tau saili se luau aua foi ia toanai o le Aso Sa ma aso taitasi, e te maua i le tasi make le tatou luau felesi a faatoa oto mai le sau. Sosoo mai ai i le itu lea, o le tatou fai palagi. Felesi lava foi, na o mea felesi e te maua i le tasi make. Le gata i lo le tatou talo Niue lea, o le tama mai Fiti, talo piniki foi lele le pink taro, number one pe a piiniu ai la, e o faatasi ma le tatou luau. Maua foi tatou maukeni, so o se ituaiga sizes. Manatua foi, e mafai ona fai ai faausi, fai ai kuka eseese. Liliu mai le itu lea, lea e te silasila mai ai, agiagi eseese, malie ia, o la e sioki le agiagi i Samoa, ave ni agiagi mo le taimi lenei i lou aiga. Maua ma le tatou popo e fai ai lau peepee i inei i le tasi make. A faapea foi e te augata e valu le popo, e i ai foi le apu peepee. E maua foi e tatou fasimoli gaosi mai lava e nai tinā ma tamaitai i Samoa, lea ua faatauina i so o se ituaiga lanu, so o se ituaiga manogi eseese foi. E le gata i lea, faupa foi le tatou fanuu Samoa. Le tama sasā o a lea e aoga mo gasegase, ia aemaise foi o le faailaina o lou tino, faapea foi tatou samagāpea. A o lo o maua foi le tatou lega. Tou silasila mai, o le tatou Samoan turmeric, po o le tatou lega. Le gata i lea, o le kama lea o ava. Manatua, taimi o le sama, lea ua alumia le tatou ava. Oo mai laia i le vaega mo le fanau laiti, maua le tatou vai o le fulu. Maua le tatou vailafa, ai o le kama lea le sue e le toatele. Ia aua o nei foi vaitau ua matua piipii le mageso o le tino. Maua ma le tatou magesia mo le fanau. Ia aemaise foi o le tatou vaitale, ia o le vaifiva, so o se ituaiga vai mo le fanau e te maua i nei i le Tasi Market. Samoa, e tasi lava le faleoloa e te maua uma ai oloa uma nei, na o le Tasi Market. Tasi Market, the taste of Polynesia and your affordable local. Talofa lava Samoa, o auaunaga faale-soifua maloloina nei e te maua i le auaunaga a le Pasefika Family Health Group. E latou te faia tui puipui mo le Koviti ma so o se faamai. E latou te faia auaunaga lautele mo aiga. E faataunuuina foi follow-ups i so o lava se taimi. Latou te faia auaunaga lautele faale-soifua maloloina, tulaga i gasegase o le suka, le gata foi lea o gasegase o le faaii tulou, e fesoasoani foi ina ia faaitiitia le taumafa tapaa. Latou te aaoina foi pe kiliva atu medications mo lou aiga. Latou te faia foi social service referrals, food banks, le gata i lea o le auaunaga a le MSD faapea le WINZ. 5 Waimahia Avenue i Manurewa, Weymouth, ia po o le 136 Queens Road i Panmure. A faapea e le mafai ona e afio mai, e mafai ona matou o atu i lou maota, pe te valaau le numera lenei o le 0800 332 203. Le Pasefika Family Health Group, number one. Mwah.